Jesus. Jesus. Weta mseo, bona wafanile ngo hokongo piriki. Weni wamukhupa kumukha. Ese napilawo kumuwa namwe wamwene niyo wamakhupa kumuwa ta. Ukhuloma papa ora amakhupa kumuha. Ise papa ungupa kumuha. Bonalo, bona khafanile munwa nga namususuni. Wewe mungwanyi, bona olwana lwo lukhamanyila ta, lwamakhupa kumuha luma lwayilisese. Weta mseo, wamakhupila papa okumuha. Mayi ese nawupa kumuwa ta bandi papa umwana niyo wamakhupa kumuha ala awuwayilisese ta. We, weta mseo, umwana omutini nga wikhaye nomukhulu. Nomukhulu wapa kumuha. Umwana omutini niyo bokhupile kumuha, wambuliye. Papa iwayetowe. Amakhulu metu umwana omutini nga wikhaye nomundu omukhulu. Nomukhulu wapa kumuha. Umwana omutini niyo bokhupile kumuha, wawuliye. Umwana nga wapile kumuha wayo uwayilisese towe. Itsa, ngomundu omukhulu wapile kumuha umwana omutini niyo bokhupile kumuha. Bafu. Wali awupile kumuha. Umwana wapile kumuha lululobese. Umwana wapile kumuha. Wewe. Ish.